de YouTube, ¿cómo están? Este es otro video mío de ahora. Pueden ver que no tiene slime. Para eso estoy para morir. Este slime es un cloud slime. Hay muchas recetas. Ahorita, ahora les voy a decir unas cuantas recetas que conozco. Una es slime cloud. Todas son slime cloud. La primera es pegamento. Luego oris. Pero las placas, lo que le pones activador. Una receta. Buscan en internet. Yo le pones agua hasta que se transparente con el pegamento. Luego pones pintura y luego pones activador y te queda listo. Y la tercera, que es mi favorita, es busca gel de pañal. O lo puedes hacer tú. Es que pones un pañal, le pones agua y luego le pones harinita. Pues no sé cuál vaya, pero son las recetas que he visto. Y esto es me lo hizo una amiga. Una amiga mía. Está muy padre. Este está muy bien. Ay, pues no sé cómo decirlo, pero pico un poquito. Ahora estirarlo. Ya va a estirarlo. Les digo que está súper manejable. No sé que puede estar duro, está plastoso, está manejable. Tienen ese slime y no sé si se te pega tanto en la mano. Ay, no, este son las obras. No sé si ven. Déjenme dejar todo. Pónganme en los comentarios si quieren que les muestre cómo hago yo mis slime. A veces los hago con boras, a veces sin boras. Like si quieren que se les enseñe a ver cómo los hago. Y espero hacer una persona. No me ayuda. Sigo avanzando. Quiero que cambie una forma. Porque te voy a tengo para hacer una fotografía. Me encantó la publicidad aquí. Todo lo pueden tocar. Ay, tengo aquí mucho gel, chicos. Aquí es como el gel, o sea, me encanta este gel de pañal porque me da cosa. Pero como que esto ayuda a que esté más estirable. Pero lo malo es que quiero poner piezas en una serie. Bueno, chicos, espero que les haya gustado este video, que den like, que me sepan en los comentarios cómo hacen ustedes sus slime. Si se les sale, pónganlo. Si no les sale, nada más pónganlo para probarlos. Y pónganlo la marca de pegamento, que no sea así la de sea más o menos como la de Bully. ¿Ok? Hasta la próxima, chicos. Bye.